Uh-huh. Driver, you don end the trip? Yes. How much? It's 1,000. All right. Oga, I don use to collect that money. I'm sorry. Na new money. I need that old one. This one dey wash. Oga, why you go say this money dey wash? Are you new to this country? You don't know what is happening? This money wash now. New money wey federal government redesign? I know now, but I'm not federal government. I need that old one. This one dey wash. I need that old money. You do transfer for me. Oga, I no get old money I go give you o. Ah, madam, you go pay me now. You no wan pay me again. Oga, I no get old money to give you. I no get. You go and do transfer for me. Do transfer for me, abeg. Oga, I don exceed my transfer limit. Let's use the POS, please. If you no collect this money, you go leave am. And this is early morning, please. Abeg, I no wan get bad day. Just do POS for me if you have exceeded your limit. Abeg, I no go collect that money. That money dey wash. Ah, babe, wetin dey happen now? You don show? Bros, good afternoon. You are welcome. I just dey hear noise. Wetin dey happen? No be new money wey federal government redesign be this? Good. I carry Uber o. Uber drop me. E cost how much? Say 1,000. I carry money give am. He say no dey collect new money. Make I go find old money give am. Where I wan see the old money from? This money dey wash. Bros, why you go say money wey federal government redesign for us for this country, e dey wash? Abeg, make she just do transfer for me or POS. Where you hear that one from? Say the money dey wash. Give am the money, make e show us how the money take dey wash. Take. Nah, I no go take this money now. Oga, show us how the money take dey wash. Take now. Madam, this one dey wash. Show me now. Show us. You see am now. If the money wash, I give you 10,000. Show me. Show us. Omo, this money no dey wash o. You see am? Na my friend have the issue. According to him, he say the money dey wash. So na everybody wey dey talk am, na the same dem say na you dey listen to. Now you come take confirm say redesign money wey CBN jeje settle down arrange for us. Now you say e dey wash. Thank God now say e no dey wash. You don see am? No vex, abeg. Abeg, carry your own dey go, abeg. No vex. Oga, abeg. I don't know where they see all this Uber. I don't even get respect for women. Babe, abeg, make we dey go. No, no, forget this guy. Na so all of them dey do. They just dey listen to them, say dem dey go. No vex, abeg.